Good morning guys. So karon nata karon sa bukid. Bali magsuroy-suroy lang mi diri sa bukid kay para makapanglasik og lubi. So diha guys nagtiwa si Papa og panday sa iyang payag kay wala pa man siya nahuman. Kay puhon guys, ato ni si Jang plano na mo aning payag, butang ani na mo dinig mga lubi kung halimbawa migsaka na mo didto nya na mga tagak didto na lang sa ibutang ang lubi kaysa pangtabunan lang dito sa daplin-daplin nya inigbalik na mo og saka wala na ang lubi. So mao to ang purpose sa payag guys nganong nagbutang mig payag diha sa bukid kay para kung naitagak bisan magtag-usa tagduha kuan na lang dito sa payag unya butangan to namo didto kandado kay dili man pud lagi ta adlaw-adlaw makasaka sa bukid guys mao nang ang solusyon na lang gajud para makatigom miglubi magbutang na lang gajud payag so mao nang payag nagibutang namo diha sa bukid dili pa man siya human pero mahuman na lagi na nagpanday na pud si Papa didto sa pikas nga side iya na lang gipang butangan og kahoy para kay nahurot naman ang kawayan dili kulang man ang kawayan kay tag 100 pud ang isa oy mahal kayo. Nice jud kaayo ang overlooking sa ibabaw guys kay naman siya kanang dagat. Ako sa ibabaw bukid palugsong na ko nagsulir ako kung pwede na ba siya sakon tagang kauban guys o tapulan mo saka niya ako dako sa babaw ta siya dito. Asa naman to imong lubi? Naghanar ba to? Pikas pod guys mugbo pa pod din lang lubi. Dili magdaob. Kaso rangka kuan kusog ag hangin. Re. Guys